Guarda che mi sono andato io zia E' un tipo di preoccupare che non mangia due ore Per due giorni e pomo è Si mangia due ore E' troppo bella Io metto E' troppo bella E' troppo bella Papi ce lo dividiamo Quello è la con la ricotta all'acqua Simone Questo qua esatto Io lo puoi dare a mio padre E' un piccio E' un piccio E' un piccio A me non ci vale A me non ci vale A me non ci vale Cioia Com'è Totò? Un piccio? E' un piccio E' un piccio No perché Simone Non ti pare Siccome A me non ci vale Siccome Un filo Il vero è Il vero è Il vero è